Mga biyan, mukhang pata to ah. Pata ba? Yun oh. Patagonia. Nice. Ganda na ito ah. Mga biyan, check natin oh. Lakers na. Yun oh. Nice. Borda. Nice. Bagong O'Neal. Nike. Yun oh. Volco mga biyan. Puma. RVCA. Yun mga biyan. Tommy. Nice. Yun mga biyan. Dickies. Uy. Big swoosh. Nice. Bago pa. Another Lakers. El Diablo from Lucky Brand. Walt Disney. Borda. Solid oh. Hard tag. Obey. Mga biyan. Another RVCA. Adidas. Nice. Oh, may Playboy pa. Marami-rami tayong solid na kuha ngayon. Playboy. No? Santa Cruz nga. Medyo luma lang pero kahit pa paano branded pa rin. Oops! Si EDI. Solid po. Bago pa to. Ano ba yan? Early. Hollister. The North Face. Nice. Ganda ng Abercrombie oh. Nice. American Horror Story mga biyan. Another Nike. Stroud mga biyan. Ganda nito. Mukhang Air Max to ah. Nice one. Ganda. Sonic mga biyan. American Eagle. Matagal-tagal na rin tayo hindi nakakuha ng The Mountain ah. Okay na to. Ganda oh. Nice one. O'Neal.